Aijja 14 tarík Jun 2021 sombaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Briticor mazé G7or miting goijjé dé híbar mazé Bormar mamlar babote mocuwara goijjé. Ceng Kairer partir torfóttu militari dres findiyóre terorist sontoraci mamla gorédde hétolla buliyóre Ceng Kairer partire target lagai etek gorí zaiyum en hoiyóre PDF or torfóttu boyan goijjé. Chin stetor mazé CDF adde Bormar zalem militarir dormiyanot lorair zoriya 50,000 foijjonto rifuzi óiye dé hítara hána faní loi Arbi Zafuror mazé beca beci duk far. Sagaing Dengor kemp buli hoiyóre thona asé dé híyanor mazé fulice fulice maramari diyóre ek fulla fulicor darega ekzon zohóm óiye. Bormar mazé militari pawarore hári loiyóre militari ókkol eskulor mazé gáñthi loiyé dé héndilla 103án eskulor mazé bom fuitte en hoiyóre Save the Children buli hoiyóre dhai asé dé híbar torfóttu boyan goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóborore fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Briticor Cornwall buli hoiyóre zaga asé dé híyanor mazé G7or miting goijjé dé híbat Bormar mamlar babote mocuwara goijjé. Sára duniyar mazé mamla ókkol soledde inor babote G7or miting goijjé dé miting híbar mazé hás gorí Bormar mamlar babote bicí lamba gorí mocuwara goijjé. Kintu ki ki mocuwara goijjé yíanore saf saf goríyóre boyan nógoré. Briticor mazé giyé dé Bormar decitto ókkol ar EU mazé foóñiccé dé Bormar decitto ókkole yó G7or torfóttu Bormar militarir hókumotore mozbutor sáte ekcen loibolla, precar dibolla buliyóre hítara hórtal goríyóre aros goijjé. Hítara hórtal gorí aros goijjé dé héçe National Unity Governmentore G7or torfóttun tarawang hókumot hísafe mani loibolla, Bormar zalem militarir hókumotore terorist hókumot buli hoiyóre mani loibolla buliyóre G7ore hítara hórtal goijjé dé héçe héndilla aros goijjé. G7or miting furaiyóre baade bar kule Amerikar foren ministar Blinken adde Doin Koriyar foren ministar Chung Eui Yong hítara dunízon Junor 12 tarikor mazé Bormar mamlar babote síra gorí boiçókot boiyóre mocuwara goijjé en hoiyóre Amerikar foren ministaror ofisor torfóttun elan goijjé. Mingking buli hoiyóre thona asé dé híyanor mazé Ceng Kairer partir kessú manúic ókkole militari dres ókkol findiyóre NLD partir parliament membar ókkol adde NLD partire soport goré dé hítarar gór duar ókkolore báñgi suri nuksan gorédde héçe cámil asé en hoiyóre PDF or torfóttu Junor 12 tarikot boyan goijjé. Inore sailé Ceng Kairer parti hóde híba teroristor sontoracir dhai dé yían dehá zar hétolla buliyóre Ceng Kairer partire target lagaiyóre etek gorí zaiyum en hoiyóre PDF or torfóttu Junor 12 tarikor mazé boyan goijjé. Bormar mazé militari pawarore hári loiyóre baade militarir hókumotore soport goré dé 969 adde Ceng Kairer partir manúic beggúlune 173 zonore target lagaiyóre mari félaiyé en hoiyóre hóbor ókkolor mazé lekér. Eprilor last olóti cúru goríyóre Chin stetor mazé CDF adde Bormar zalem militarir dormiyanot lorair zoriya 50,000 foijjonto manúic górbari sariyóre muraguli sára loiyé. Muraguli sára loiyé dé hítarar híkka Bormar zalem militariye recen ogera modot ogera ókkol foóñsito node, rastare bon gorí raikké. Hétolla buliyóre hítara ehón hána faní loiyóre beca beci duk far. Ar zore boiyaror mazé biza fura bizi furiyóre beca beci duk far en hoiyóre ítarare modot goré dé dhair torfóttu boyan goijjé. Bormar zalem militari pawarore hári loiyóre baade militarir hókumotor uldha hórtal goré dé pablik ókkolore terorist sontoraci mamla gorónor zoriya Chin stetor mazé asé dé pablik ókkole hítarattún ziín niki céar goittó dé tumi lanna buli hoiyóre guragara hátiyar ókkol asé híin loiyóre Bormar militarir hókumot loi defa gorá cúru goijjé. Bormar militarir hókumot loi defa gorónor zoriya Chin stetor Minte buli hoiyóre zaga asé dé híyanor mazé Bormar zalem militari ókkole beca beci zulum gorónor zoriya beca beci manúic ókkol ehón górbari sariyóre muraguli sára loiyé. Muraguli sára loiyé dé pablikor héçe Bormar zalem militari ókkole ehón hítarare modot goré dé gari ókkol goilto noder, modot goré dé dhai ókkolore gólibolla buliyóre ejazot noder. Muraguli ziín niki ehón sára loiyé dé manúic ókkol iín ehón hána faní hái no fariyóre uáica moribar hálot óiye en hoiyóre hítarare modot goré dé dhai ókkole héndilla boyan gorér. Héndilla Kaiya stetor mazé Dimosu buli hoiyóre than asé dé híyanor mazé Junor 12 tarikor mazé gari ekkeda rifuzi ókkolore modot goittó zadde thaimor mazé Bormar zalem militari ókkole etek goríyore gari híyanore furai di félaiye. Gari yíanoré furai diyóre, gari yíanor mazé accíl de manúic ezzon mori giyói, ar gari yíanor mazé 50-60 bosta foijjonto soil accíl, soil ín furi giyói, ar dabai ogaira sá saman ókkol beca beci accíl, hín beggúnunoré Bormar zalem militari ókkolé furai di félaiyé. Héndilla Kaiya state or mazé Junor 10 tarikóttu lóti cúru gorí 12 tarik 3 din foijjonto lorai soillé de híbar mazé Bormar zalem militari guli mariyóre pablik duizon moijjé. Karenni National Defence Force buli hoiyóre pablikor torfóttu militari banaiyé de militari ekzon moijjé, ar faijja manúic sózonoré Karenni Defence Force asé de híbar loi taallukot asé en hoiyóre dóriyóre loigiyói en hoiyóre Karenni National Defence Force hoó de híbar torfóttun elan goijjé. Second Dengor Kembolu buli hoiyóre town asé de híyanor Junor 12 tarik háñzinna fulice maramari diyóre fulicor ekkulla darega ekzonor sínattu guli foriyóre híte zohóm óiye, hítare ehón dhaktorhána tuliyóre dabai gorér. Sínattu guli foijjé de fulicor ekkulla darega híte nobasibó en hoiyóre zaga híyanottu manúic ókkolé héndilla hoór. Fulice nicá háiyóre ekzon loi ekzon hoijja di matamati diyóre guli mariyóre fulicor ekkulla darega híbare zohóm goijjé de en hoiyóre zaga híyanottu manúic ókkolé héndilla hoór. Bormar mazé militariye Februarir 1 tarikót lóti pawaroré hári loiyóre baade Bormar decór zaga bo zagar mazé militarir hókumotor uldha pablik ókkolé hórtal gorédde thaimor mazé militari ókkolé kolejot, eskul ókkolor mazé gañthi loiyóre táikke. Gañthi loiyóre táikke de eskul, 103nán eskulor mazé militariye pawaroré hári loiyé lótiyóre bum ókkol fúitte en hoiyóre Save the Children buli hoiyóre dhai asé de híbar torfóttu gota hailla boiyan goijjé. Eskul ókkolor mazé bum fúçiyóre eskul ókkol héndilla nuksan óiye de beca beci asé, ziín niki bum ókkol fúitte hín beggúlun áte banaiyé de át bum en hoiyóre Save the Children buli hoiyóre dhai asé de híbar torfóttun gota hailla boiyan goijjé. TMTVr hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channeloré like goró, comment goró, share goró. Facebook pejoré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muntun fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.